Eelmine sõit oli Titanicutega. Minul läks tagaratas kiirenduse ajal täpselt ära kivile ja üks läks. Harjumata on selle autoga nii kiiresti sõita. Ja ma olid see Linuxi puutvõtta. Ei lähe. Ma olen enda auto katki teinud. Risti käsin küll, aga katki ei teinud. Minu see rada pole vist valinud ka veel. Mul ei ole kõiki jootat olnud. Muidugi on seal väga hea rada suht nende tugevate suuri autodega. Hea looklev. Teine ruum.
ERÜ autoga ta sai hakkama. See on ka selline nagu see vorm, et suhteliselt. Eks see kindlasti. Ise ta isegi korraldas sarjasid, siis ta nii-öelda UPM-vin masinaga Rekul juuniorim GT6-s. Imelik, et ta sellest sõidust tagasi nii soidu. Nii võimsel masina see overtake väga juurde ei anna. Ja tegin overtakega ringi ajal 52. Ja see tunne, et pool sõitu kanatab kütuse ära. Rehkul on muidugi küsimus. Rehk peab ilusti vastu. Sekundi võidab on, et uuel tekib. Masin on endal ka nüüd rohkem jõudnud. Hakkab see nupu teema jälle pihta või? Tegemist on ikkagi vormel autoga.
kolm ringi kütust tõmbuda. Näitab. Pingutsin üle. Jooksin auto ära. Mis? See või? No, taga tiib ja parem taga vedrustus on ainult katki. Kütus küll juurde vaja tankida ei olnud. Ma olen ootama. Seal võibolla isegi saame veel ühele ringile. Kolm ringi veel jääb. Seal on kaks ringi kütus. Ei saa. Ma olen kütus täpselt. Kui see ring lõpeb, siis on vähem kui ühe ringi jagu aega jäänud. Umbes pool sõitu ikka kestab auto ära kütusega, üks boksi peatustab vähemalt ja kütuse pärast. Eks see kütuse kulu ikka nii siis ätitud on? Tissid kõike barjääri ära ja kõike peab. Ja siin rajal on jah, sa tead sisse ja parandab ära ja välja tuleb. Huvitav Nixon ütleme see, et Nixon arvab, et me teeme üks ühes ruumis see sõidud. Arvad on kõik kardavad vormi, et midagi sellist. Sellise tooniga on öelnud. Et ühes ruumil võibolla saame hakkama.
nii eraldi juba. Kukku on palju matsu, jah. Politsi autodega tuleb sari teha siis järgmine aasta. Ei. Sa oled vaadanud, mis uued autod tulevad uuruks. Foorumis vaata uudistes. Selle võidusõidu teemade peal on need üldine vestluse uudised. Päris huvitav valik autosid tuleb. Mida nagu väga ei ootaks, eriti need kolm autot. Eks me näe. Küll me hakkame saama ilma aga. Kõige Jaapan on Euroopas maas praegu.